ganda. Ayan na siya. Sige po. Mas black namin po. Iwanan. Tapos, balik ka rin ulit. Doon ka naman Sisi. mamaya. Sisi kuya. I-share ko po. Don't worry. Tapos, ulit yan. Dito. Tapos i-block namin ito after. Oh, ayan o. Ayan. Ay, yung ano. Ayun. Ayan, ayan. Ayan. Biglang tumulit. Yan, magkikita mo rin. Grabe, ang ganyan.